Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam daripada Borneo. Ya, jadi alhamdulillah kita syukur juga kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini merupakan hari Selasa, betul lah? Hari Selasa, yaitu bersamaan 30 hari bulan 1 2024. Ya, masa begitu laju lah, 2024. Esok 31 hari bulan kan. Satu hari lagi kita akan melangkah ke mana? Ke bulan 2. Jadi insyaallah, jadi apa-apa pekerjaan seperti biasa saya bermula daripada diri saya sendiri. Apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita yang baik itu diberkati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang kita mau share hari ini yang cukup menarik. Di mana kita ada satu kendaraan Alza Auto lah, kendaraan itu ada di sana, kita sudah tutup, jangan kasih nampak kendaraan lain pula. Itu Alza dia kita tutup oleh namanya. Alza ini mengadu, dia masuk reverse, bukan terus sentap, dia ambil masa berapa milisecond, mungkin dalam 30 saat, kau kira lah 31, 1, 2, 3, dah kira dia panas kah, dia sejuk kah? Kan? Dia baru masuk R. Itu pun masuk R, RPM akan naik pergi 2000 dulu, baru boleh dia gustan reverse ataupun undur. Dia masuk undur dulu dalam RPM 2000. Maksudnya dah kira lah dia sejuk kah, janji RPM 1000 dia tidak mau. Kan satu itu 1000 kalau kereta punya RPM. Jadi masalah ini kereta mau tekan tinggi baru dia reverse. Dan dia reverse pun sentap, terkejut. Macam orang yang ya kena sakit jantung lah, terkejut begitu. Begitulah, macam kena sergap pun ada. Kita masuk di R, tub. Begitu. Itu pun bukan dia tub, ada lagi case yang begitu. Dia terus tub bunyi, ini tidak, dia tunggu 30 second. Tunggu 30 second, baru dia tep. Tunggu 30 second baru sintak ataupun sentap selepas 30 second. So, jadi bila kita tengok, ada video kita ambil sebelum ini. So, kameramen boleh ke hadapan saya. Ke kamera saya. Ini. Iya, Bang. Sekarang saya tarik pergi R. Belum reverse. Nampak? Baru dia masuk. Ada dalam kasa 10 saat pun ada. Ada juga dalam 10 second. Bunyi di macam gigi box dia. Sekarang saya masuk R lagi. Lebih kurang 10 second, sorry. 10 second. 1,5 dulu baru dia masuk. Kadang-kadang sampai 2000 RPM. Kita tengok balik. Masuk lagi. Memang kuat sentap deh. Jadi sekarang ini masalahnya kereta sentap dan dipahamkan kereta ini memang sebenarnya kereta ini sudah lama ya. Ini Alza lama, model first lah, kira orang bilang first model, chopstick depan ataupun lipstick, ataupun dia punya penunjuk minyak, penunjuk minyak, label minyak tu di belakang. Dia kira buatan Jepun, tahan jugalah. Ini kereta ditengok dari segi ini memang dia dah 10 tahun lebih, dan sentapan ini dia berbeza dengan sentapan sebelum ini. Ada kereta masuk di sentap itu masa juga. Ada yang kita jumpa kereta masuk di panas injin baru dia boleh jalan. Panas betul-betul baru dia boleh jalan. Ada kereta biar panas sejuk, janji kalau RPM masih tidak sampai 2000 atau 1500, kereta itu tidak mau jalan. Kau kena rest dulu sedikit baru dia jalan. Ada yang macam tu. Jadi case ini terjadi di kereta Alza, di mana RPM-nya kau rest dulu 2000 kah, 1500 kah, baru dia boleh jalan. Itu pun dia sentap. So apakah puncanya? Untuk reverse sahaja dia bermasalah begini. Untuk maju dia okey. Tapi yalah, kalau reverse tiada kan macam mana mau parking tuh? Kita mau parking pakai bontot, nanti mau tolak keluar dulu baru maju jadi susah. Jadi customer pun tidak selesa pakai ini kereta, di mana macam kita lah bila masuk reverse tuh tunggu lama dalam 10 second tadi kan 15 second tuh. Ada kalanya sampai 30 second kalau dia bermalam. Dia sudah parking lama kan. Parking lama mungkin sampai 30 second. Baru dia boleh masuk R. Itu pun kalau kita tekan minyak
2000 kadang-kadang kita tidak tekan sendiri, pandai RPM naik sendiri sebab berlaku kebocoran dalam seal. Jadi kita kena paham bahwa dalam sistem hidrolik ini maksudnya dia gabungan mekatronik, yaitu mechanical dan elektronik, yaitu menggunakan body valve. Body valve inilah disebut sebagai mekatronik. Jadi kereta ini kita sudah buka. Oke, gabungan dia ini disebut elektronik, betul? Elektronik ini. Jadi gabungan body valve ini disebut mekatronik, di mana dia menggunakan elektronik punya ini barang, itu body valve ini punya solenoid dan juga menggunakan minyak. Jadi minyak dalam sistem ATF nih dia punya fungsi dua seperti mana yang saya jelaskan sebelum ini, yaitu sebagai daya lincir dan juga daya dorong. Dia juga mendorong itu piston, seal, dia juga mendorong itu clutch semua, dia juga sebagai pelincir kepada gigi planetary gear set. Di dalam ini ada pelincir. Dia juga sebagai pelincir kepada drum-drum dia. Dia juga pelincir kepada bearing-bearing yang ada di dalam. Dia juga sebagai pendorong kepada lock up itu istilahnya labu tuh ini labu ataupun orang sebut sebagai bahasa kampungnya labu lah, ataupun orang sebut sebagai torque converter. Maksudnya torque tuh kuasa, convert itu pindahkan lah, ataupun kita pindahkan kuasa engine ke gearbox. Jadi perantaraan di antara engine dengan gearbox itu mekanisme medium perantara dia adalah torque converter. Jadi torque converter ini menggunakan sistem hidrolik juga, di mana impeller ini akan melalui stator sebagai satu arah, dikawal oleh juga ditahan oleh one way bearing, terusnya pergi turbine memutarkan input sub. Ini input sub namanya. Ini kameramen sini. Ini input sub. Minyak akan keluar dari sini untuk isi dan seterusnya memutarkan turbine. Turbine seterusnya memusatkan gigi ini akan bersambung. Ini. Minyak keluar dulu. Bila dia lock up solenoid sudah berfungsi, dia akan tendang ini clutch. Kita tengok macam inilah. Macam mana kita mau tengok ya. Inilah saya buka dulu. Kita belajar torque converter sikit-sikit lah. So kita mau bahas nih barang. Jadi kadang-kadang kita pun susah juga mau paham. Kadang-kadang ini kereta NASA Surya ya. Kalau kita nampak di kawasan ini. Oke, kalau kita nampak ini, yang ini adalah turbine, yang ini gigit sama engine nih. Di belakang turbine tuh dia ada clutch. Kalau kita nampak dia ada clutch, ini damper. Kita nampak dia ada gini tajamnya. Ini kita buat penggambaran. Oke, di belakang ini dia ada clutch, nampak nih. Clutch ini dia akan combine di sini. Dia akan gigit menggunakan tenaga hidrolik yang didorong oleh oleh oil pump. Oil pump seterusnya akan menghantar tenaga tadi melalui starter tadi ini, dia akan one way satu arah saja. Jadi seterusnya dia akan memutarkan turbine ini. Turbine inilah yang akan bersambung dengan gigi yang ini. Ini. Turbine inilah nanti kalau dia pusing macam ini, minta maaf ini NASA ya. NASA. Nih. Lebih kurang gitulah. Dia akan pusing nih. Lebih kurang gini. Dia akan pusing, seterusnya dia hasil pusingan itulah yang akan menghasilkan tenaga antara input sub kepada intermediate sub, seterusnya kepada final gear ataupun disebut sebagai output sub. Jadi permulaan kepada tenaga ini torque converter sebagai peranan medium perantara antara kuasa engine kepada kuasa gearbox. Dan gearbox ini pula dia ada beberapa mekanisme di dalam nih. Jadi ini sekadar selingan lah, kita bukan bahas pasal stator lebih detail sebab kita mau tahu secara teorinya saja dan bagaimana tenaga engine itu ditukarkan kepada tenaga gearbox melalui perantaraan di dalam torque converter. Kau nampak saya torque converter ini begini di welding? Ini kita telah belah ya. Dia sebenarnya cantum begini ya. Kalau kita nampak ini dia bercantum beginilah. Dia cantum begini, dia duduk begini. Ini kereta dia beginilah. Lebih kurang dia begini. Dia di welding di sini. Dia duduk begini, dia sebiji beginilah. Dia welding. Dalam torque converter ini dia ada komponen-komponen seperti ini. Disebut sebagai labu. Siapa suka makan sayur labu tuh lebih kurang beginilah bentuk dia labu. Tapi di dalam labu itu dia ada biji labu sih ya. Kalau di torque converter banyak. Dia ada stator, dia ada bearing, dia ada one way bearing, nih dia boleh jalan satu arah. Ini nampak nih. Nih. Jadi saya tidak mau sentuh banyak inilah pasal kita bukan mau cerita torque converter. Cuma kita mau bagi mekanisme perantara saja. Jadi soalan dia balik kepada persoalan Alza ini. Kenapakah Alza ini masalah dia ribes tunggu 2000 ataupun tunggu 1.500 baru dia jalan. Ada kita jumpa kereta panas baru berjalan, biasanya itu melibatkan seal. Ada yang kita tengok juga ribes dengan
sentap. Dan banyak lagi masalah-masalah lain. Tapi untuk case yang ini, dia cuma masalah sentap reverse. Jadi kita kena tahu bahwa dalam sistem hidrolik ini, sistem hidrolik ATF ini ataupun konvensional, ataupun orang sebut sebagai automatic transmission, ataupun konvensional, ataupun orang sebut juga Allison gearbox, di mana dia banyak menggunakan clutch pad dan juga menggunakan banyak mangkuk-mangkuk. Mangkuk-mangkuk ayun dalam ini banyak. Sudah saya terangkan dalam saya punya channel. Jadi kita kena paham bahwa semua benda-benda yang saya cerita ini semua menggunakan minyak. Jadi balik pada persoalan kereta Alza ini, kenapa reverse tidak boleh mengambil masa yang panjang, yaitu lebih kurang 10 second, sempat lagi kita merokok setengah batang baru dia masuk reverse. Ada faktor-faktornya. Faktor yang pertama ialah kita kena pasti dulu punca-puncanya. Jadi kalau kita tengok status kereta ini, memang dia ini orangnya nih jenisnya yang tidak jaga minyak hitam, ya, tidak jaga minyak hitam, minyak gearbox. Oke, kenapa? Walaupun dia sudah tukar filter, kalau kita nampak ya, tengok dia punya magnet clutch ya. Kita tengok magnet dia nih. Ini walaupun dia sudah tukar, dia kotoran-kotoran besi ini semua adalah daripada clutch pad dan juga clutch steel lah. Jadi kalau clutch pad itu dia maksudnya besi-besi, coba ambil satu orang. Kita nampak daripada sini magnet yang menapis ya, yang besi-besi jatuh dia akan tahan supaya tidak masuk ke oil filter. Oke, oil filter itu dia begini. Coba kameramen sini tengok. Ya, kita tengok nih. Nah, ini. Dan ini. Dia akan masuk sini, dari sini minyak, dia akan tembus di sini. Jadi ini dia pun sudah baru ganti, betul lah. Tapi walaupun ganti dia kedapatan di sinilah. Dia memang ini kereta lambat di servis. Jadi ini besi ini dari mana sebenarnya datang? Ini makhluk ini dari mana datang seperti ini. Ini clutch pad dan clutch steel bergeser, dia menghasilkan serbuk besi. Oke, kita ada namanya serbuk besi. Besi inilah yang akan bergeser dan menghasilkan mana dia punya clutch steel. Jadi ini clutch pad dia, di dalamnya ada besi ya. Tapi dia bergeser, sini ada lagi satu namanya clutch steel. Jadi hasil daripada ini, inilah yang menghasilkan daya geseran dan juga besi-besi ataupun habu-habu besi. Dia akan terperangkap di sini. Daripada inilah kita boleh tahu bahwa orang ini tukar minyak AT bagus ke tidak bagus, kita boleh tahu. Ya, kalau cerita saja aku pun boleh ceritakan. Ini nampak ini contoh kereta Avanza ni, tidak silap saya, Avanza. Ini makan besi ni. Jadi geseran-geseran inilah yang menghasilkan serbuk besi. Ini contoh sahaja. Ini namanya clutch steel, ini namanya clutch pad. Clutch pad ataupun orang bilang sebagai clutch lah. Clutch ini dia bergeser di sini. Dan geseran itu akan turun semula dan diperangkap oleh besi. Dan dari situlah kita tahu dia punya tahap kesihatan ni gearbox macam mana, dan kita tahu bahwa owner ini jaga minyak gearbox secara berkala ataupun tidak daripada sini. Jadi ini antara tanda-tanda bahwa memang kelas ini bermasalah. Cuma persoalannya sekarang ialah kenapa reverse sahaja yang bermasalah? Sebenarnya maju depan pun ada masalah sudah, cuma tidaklah dia efek yang sekarang kan. Jadi kita akan ke mana, ke kawasan sini. Oke, kalau kita nampak paling bawah nih, di paling bawah nih, ya paling bawah nih ada namanya seal piston seal reverse. Piston seal reverse di bawah nih, ini kelas dia. Ini tengok kelas dia. Kalau kita tengok dia punya kelas dia ini semua C1, C2. Kita ada nampak semua dia bergerak menggunakan drum dan ditahan oleh kelas steel dan juga kelas pad bergabung menggunakan tenaga hidrolik yang melalui perantaran piston-piston tadi itu. Jadi kita kena paham bahwa setiap gearbox ini mesti dilengkapi oleh 3 asasnya. Yang pertama sekali adalah body buff. Yang kedua dia mesti ada oil pump dan juga dia ada mechanical clutch pad dan juga planetary gear set di dalam nih. Jadi balik pada persoalan tadi, kenapa reverse tidak boleh? Jawabannya ada di sini. Kita akan tiup di lubang-lubang. Oke, untuk piston seal punya reverse di lubang sini kalau tidak silap saya. Oke, mungkin satu orang boleh paham dia kenapa dia boleh tekan 2000 baru dia boleh jalan. Kita akan nampak ketika angin ya, kita tengok ada tisu, kita kasih nampak itu angin. Oke. Jadi kita akan nampak kenapa dia jadi begitu, disebabkan oleh kalian. Ini andai kata tangan saya, tapi tidak tahu dalam kamera boleh nampak, saya ambil tisu dulu. Contohlah inilah, senang dalam ini. Saya tiup begini. Ini tiup pelan-pelan. Ini konon-konon ini pressure air minyak lah. Kita tekan minyak, dia akan menghasilkan tekanan hidrolik. Ini kita kasih kuat. Oke, jadi contoh beginilah. Kita kena paham, ini bayangkan ini adalah
hidrolik minyak lah. Kita tekan laju, ini RPM 1000 lah. 1000 lah. Ini RPM 1000 lah. Nampak nih, ini sekarang RPM 1000. Bila kita tekan minyak RPM lagi tinggi 2000, dia jadi begini. Ketika ini baru dia boleh reverse, tu boleh sambung. Tapi ketika dia begini, sedikit saja, ini RPM 1000. Kita res minyak 1000, dia tak nak, dia tunggu lama. Tunggu di RPM begini baru dia sambung. Jadi sebab itu kita boleh kita boleh kita boleh simpulkan bahawa ketika tekanan minyak rendah, reverse tidak boleh berfungsi dengan baik disebabkan oleh piston seal itu yang leak. Jadi di mana piston seal dulu dalam sini. Dan kita kena ingat tidak boleh ada leaking di sini. Coba kita akan tiup. Kita akan tiup di sini. Ini dia punya reverse piston seal. Kita akan tengok. Kalau kita pelan-pelan begini dia akan leak. Nampak? Nampak? Dia akan leak. Nampak kameramen? Dia akan leak. Tapi ini ketika RPM 1000. Oke, dia leak. Tapi bila kita RPM 2000, dia terus boleh lock. Nampak? Dia tidak leak. Betul? Tapi dia ada leak sedikit lah. Tapi ketika RPM 1000, dia RPM sedikit, dia jadi begini. Rendah kan 1000, dia jadi leaking. Dia di leak. Nampak? Tapi bila kita 2000, kuatkan sini. Leaking tu kurang. Tapi ada juga lah sedikit. Tu ada bunyi kocakan tu. Ada leaking tu, nampak tu? Nampak? Tapi bila RPM rendah, tu ada leaking tu, nampak? Dia ada leak. Dia tidak dapat piston. Tapi kalau ketika RPM 1000 lagi dia kuat. Tuh. Nampak? Inilah maksudnya reverse piston seal koyak sudah. Ataupun sudah keras. Ataupun mungkin kita belum buka. Untuk piston nomor 1 ini kita. Tuh nampak? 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 Ini umpamanya dia tekan di piston untuk reverse punya. Piston seal to leak. Okay? Jadi itulah yang menyebabkan kenapa ketika 2000 itu baru boleh. Bila tekanan kuat kita res minyak, baru dia boleh tep. Tapi itu pun sentap. Sebab berlaku leaking di dalam sealnya. Jadi untuk part 1 ini hanya kita bercerita tentang kondisi ataupun keadaan situasinya ini situasinya gear reverse ini kenapa dia sentap. Kita kena paham kedudukan piston seal reverse itu di mana. Adakah dia leak ataupun tidak. Bukan katanya dia tidak boleh reverse. Dia boleh reverse tapi dia kena ambil masa. Jadi begitulah mekanisme perantaraan angin tadi itu. Bila kita res banyak, dia boleh jalan. Tapi bila kita res pelan-pelan, dia tidak boleh jalan. Dia tidak dapat tekan ke piston. Jadi itu berlaku kebocoran di sana. Jadi itu sajalah setakat ini kita kena paham mekanisme hidrolik ini. Yang penting sekarang ini jawapannya satu saja. Kita belum buka dan kita belum nampak lagi secara keseluruhan dalam mana tahu direct drum pun makan kita tidak nampak. Cuma kita bagi contoh secara part 1 ini secara luaran sahaja yang kita nampak berlaku kebocoran. Berlaku kebocoran di piston seal reverse. Oke, jadi apakah yang terjadi di dalam direct drum? Apakah yang terjadi dalam planetary gear set dalamnya ada luka dia one way bearing? Ada berlaku clutch pad habis kita tidak nampak lagi. Ini kita akan nantikan di part 2 insyaallah. Jadi apa-apa yang paling penting ialah kesimpulannya satu saja. Servis minyak servis minyak gearbox Anda mengikut kilometer bukan mengikut hati ataupun perasaan kita. Bila kita ikut hati belum lagi nantilah, besoklah, lusalah, tahun depan lah, bulan depan lah. Ini menjadikan efek jangka panjang. Jadi kenapa ini barang faktor dia boleh jadi leak itulah salah satu adalah minyak tidak tukar, yang kedua memang sudah kasihan sampai ajalnya, kereta dah 10 tahun. Ya, yang ketiga mungkin cara kita memandu kan mungkin juga lah, ini antara kebarangkalian saja. Yang pasti apakah punca reverse itu tidak boleh secara orang bilang masuk secara halus, secara baik, dia kena tekan 2000, itulah tadi mekanisme yang saya tunjuk. Jadi kalau kita nampak kameramen ke sini, dari segi body bar pun kita nampak kotor Kita nampak ni warna dia hitam-hitam Tuh kameramen boleh nampak Memang nampak sangat lah dia boleh tukar minyak dia boleh cakap filter dia boleh tukar. Kalau kita nampak dia baru tukar juga ya. Tapi tukar-tukar pun kalau dia begini, tidak ada gunanya juga tukar itu. Kalau sudah begini, tiada gunanya tukar. Dia ni magnet dia duduk sini. Jadi body bar pun saya tengok harap-harap tidak juga sumbat, tidak harap-harap solenoid semua bagus. Jadi kalau kita nampak semuanya ini macam okey juga, tiada juga masalah. Kita belum buka. Ini untuk part 2, tapi part 1 ini pun kita sudah nampak dia punya jawapan. Tapi insyaallah kita akan bongkar lagi. Adakah clutch pad makan? Adakah direct drum makan? Adakah piston seal yang lain pun makan? Sebab dalam ini selain pada reverse piston seal, dia ada juga piston yang lain. Pertukaran C1, C2,
C4, C3 semua ini ada menggunakan piston seal. Dan piston seal ini juga menggunakan minyak. Minyak ini pula mengalir mengikut arahan body valve. Dalam body valve pula ada switching disebut solenoid. Di antara solenoid ini pula ada arahan yang mengarahkan dia bila perlu ditukar 1, 2, 3, dan 4 itu arahan daripada TCU, Transmission Control Unit. Dan Transmission Control Unit pun bekerja melalui kerjasama dengan ECU. Berapa RPM, berapa laju dia bekerja sama. Dan semua daripada sistem tadi ini, raja segala kontrol adalah kita sendiri. Nah, kalau kita memandu main gasak saja, main lajak, belum panas lagi itu engine, belum lagi minyak disalurkan ke kawasan-kawasan komponen dengan rata, boleh menyebabkan kerusakan gearbox maupun engine secara jangka panjang. Hari ini tidak rusak lah. Mungkin dia bilang, lah saya pakai kereta sudah berapa tahun ya lah. Syukurlah bahkan. Tapi terus terang, benda yang kita main kasar ini memang tidak panjang umurnya. Oke, itu saja sekadar kita punya perkongsian hari ini insyaAllah. Sekiranya video ini bagus, berapa menit sudah? 20 menit, Masya Allah. Oke, jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Kalau sekiranya video ini bagus, untuk part 1, Alza, reverse, tunggu dulu, rokok dulu, baru dia masuk reverse. Jadi dia punya punca tadi, jawaban awalan sudah nampak. Oke, itu saja sekiranya video-video ini bagus. Mohon subscribe, like, ataupun share. Oke, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.